Happy New Year. Happy New Year. Tanawang pagkaon. Geng. Gracia, oh. Bigay ng boss. Happy New Year daw. You know. Ikaw na una po, no? Oh. Happy New Year daw. Happy New Year. Bigay ng aming boss. Tapos na kaming naghapunan. Kain ulit. Diba? Ang lupit. Isang subo nga. Geng. Outfit check. Outdoor. Winter. Winter kasi winter. Kaya ganun. Tagkaong